hani benzinlik? Biz yanlış bir yola mı girdik? Allah kahretmesin sizi. Kamyonlar için orayı göstermişsiniz, araçlar için burayı. Abi bayağı aydınlık hava. Neyse, nasip değilmiş, yokmuş orada benzinlik. Allah Allah, vardı, kapandı mı acaba? Gözüm yaşardı rüzgardan. Böyle gideceğiz abi, temkinli bir şekilde. Ne yapalım? Kaç? 25 dakika kaldı. Tamam, az kalmış. Yavaş yavaş gidiyoruz işte. En azından bu yol güvenli. 3 şerit, sağda emniyet şeridi. Yol boş. Ücretli yollara can kurban abi. Türkiye'de ücretli yollar boş oluyor genelde. Tamam, ücretli olmasını ben onaylamıyorum ama boş olması güzel bir şey. Yani sonuçta bizim vergimizle yapılan yoldan yine para vererek geçiyoruz. Bu biraz üzücü. Beni üzüyor açıkçası. Birçok insanı üzüyordu. Ne yapalım? Maalesef öyle kurallara uyuyoruz. Geç abi, geç. Sakin gidiyoruz beraber. 95, 96. İlk defa bu hızlarda gidiyorum ha. Ya bu kadar uzun gitmemişim. 90, 100, 110 falan yapıyordum arada. 120, 130, 180 yapıyoruz da gerek yok. Bugün rüzgar çok. Vizörüme de şey yapamadım. Sinir oldum. Keşke yedeğini alsaydım yanıma. Saydam vizör. Ulan bu kamyonet de bir sollarsa artık. Sollasın, hadi geç hadi. Geç başka. Ben 97, 98 ile giderken adam 110'la falan gidiyor galiba. Kamyonetsin, kamyonsun ya. Ne yapıyorsun o kadar? Sağ bacağım çok üşümedi. Burada blok var. Ama sol bacı. Sağ bacağım biraz üşüdü. Çok da bu saatlere kalkmamak lazım uzun yol için. Birazcık rahatsız edici oluyor. Ya bak, vizörü kilitledim, yine rüzgar şu çenenin altından giriyor. Bir de tam şu üstten bir ses geliyor bana. Oradan bir giriş var, bir hava giriyor aga bir yerden. Bilmiyorum valla. Saydam silikon sıkacağım her yerine hava girmesin diye. Kışın özellikle. Ya ses rahatsız ediyor. Üşüdüğümden değil de kayıtlarda sıkıntı çıkarıyor bana o ses. Zaten ses sorununu tam çözemedim vloglarda. Hala 23 dakika diyor ya. Aga ne yapıyorsun sen? Şu an hiç 90'la gitmiyoruz gibi değil mi? Tuhaf ya. Ürkütücü. Hız ürkütücü bir şey. 90 diyorum da. Abi millet böyle videolarda izliyorum internette. 280, 300, 320, Allah ne verdiyse yapıştırıp gidenler var. Arabada pek anlamazsınız da motosiklette nasıl dayanıyorsunuz o hızla ya, o rüzgara? Tamam, süper sport makine bunlar. Aerodinamiği farklı, oturuş pozisyonu farklı. Ama yine de beni korkutuyor. Yok mu var bir tesis bir çay içeydik ya. Bir geride vardı, kaçırdık orayı da. Neyse evet, boşver tesisi falan. En güzel tesis evin abi, oraya git. ...22 dakika sonunda 23'te 22'ye düştün. Allah razı olsun. Siz ne alemdesiniz?
kayıt süresi daha kısaydı sanki. Abi sen geçeceksen geç hadi, ben açayım yolu. Geç hadi. Geçmeyeceğim lan. Senin yapacağın işi ben ya. Geçmeyeceksen beni niye davranıyorsun burada? Sağdan sollamayın dedim, kendim geçtim. Çünkü arkamdan gelenler tehlikeli. Sol şeride atlayamadım. Vallahi yolun en sağından gidecek. Niye? En sağından derken burayı kastetmiyorum ha, şurayı. Lan orası emniyet şeridi. Bir tek İstanbul'da kullanıyorum ben, köprüde falan arada. Köprüde diyorum. İstanbul'da kullanıyorum ben bazen emniyet şeridini. O da nadiren. Çok böyle sıkışıksa trafik. Burada ben niye emniyet şeridini kullanayım ya? Motorlu taşıtlar kendi şeridinden ilerler. Diğerlerinin hayatını tehlikeye atmadan. Ben motorlu taşıdım. Bisiklet değilim ki. Hadi la geç la, geçeceksen geç la. 90'la gidiyorum ya, hadi. Adaş. Adaş M yazıyordu orada. Dadaş mı adaş mı yazıyordu? Valla 90-95 bu hızlar güzel ya. Keyifli. Şeyi de kaçırmıyorsun, etrafı. İzleye izleye gidebiliyorsun tabii. Çok da izlemeyin abi, dalmayın fazla. Artık dalmıyorum. Şu anda alacak bir şey kalmadı. Kafamdaki tek şey eve ulaşmak. Azıcık geç kaldık işte, oradan acele edecektim kalkmak için. Bir 40 dakika önce kalksaydım daha çabuk ulaşabilirdim. Ne diyor? Sağ bağlantı Çorlu. Tamam, burada da sarı gösteriyor. Ne kadar? 900 metre. Az kalmış, tamam. Abi en sağdan gidiyorum ben zaten. Güzel. Yani geceleri ben sapağı kaçırıyorum bir de. Gece körlüğü falan yok ya. Daha çok dikkat dağıtıcı şeyler oluyor. Işıklar, kablolar falan. Bir de konuşurken düz doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyorum adam. Arkamdan gelen yok. Sağdan gireceğim ben şimdi. 17 kilometre 20 dakika. Güzel. Ver abi sağ sinyalini. Omuzdan bir bakalım. Yani omuzumuzdan bakmayı unutmayın. Bu ayna çünkü şeyi farklı gösteriyor abi. Arkadaki aracın mesafesini gerçekçi göstermez hiçbiri. Kamyon. Çok da hızlı gelme abi. 50 diyor bak, biz 60-70 ile girdik buraya. Tamam, 19 dakika. Güzel. Vallahi dakika sayıyoruz eve girmek için. Ya bu saatlerde dışarıda olmak sorun değil ama böyle uzun yolda vizörü kapatıp trafikte gitmek sıkıntı. Şehir içinde hızlı gitmiyorsun ki bu kadar. Vizörümü açıp da gidebilirim. Burada açamıyorum da vizörü. Gözüm alıştı, şu an daha iyi. Şuradan sağa geçeyim aga. HGS diyor sağda. Bakalım, tamam. Hangisi şu? Kapat. Böyle gişelerde yeşil yananlar çalışıyordur. Bunu unutmayın. Bazen o hatayı yapabiliyoruz. HGS ne diyor? Geç abi. Okumadın beni. Ulan cebimden görmüyor mu acaba ya? Deri olduğu için. Şeyde tekstilde okuyordu çünkü. Allah Allah. Sınıf 6 diye yazması lazım bana orada. Sınıf 6 mıydı? Ben 6 diye hatırlıyorum. 18 dakika. Oh be. 15'e düşünce iyice bir rahatlayacağım. Abi çok bozuk bu yol ya. Bu ne böyle ek şuna bak. Hop. Ay, zıplaya hoplaya gidiyoruz. Oynaya gelin çocuklar, el ele verin çocuklar. Neydi bu şarkı ya? Biz çocuklara bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Ah burada. Aman abi. Velimeşe'ye falan gitmiyoruz. Biz buradan gidiyoruz. Elimizde taze kır çiçekleri.